tseg phooj ywg zoo. Lub cuab Vaajtswv ua tuab neeg tshaj, ca le tij lug ntshav txuj sab ntev. Tswv Yexus nwg tseem hlub tseem tshua, txhom ncua sij hawm ca le rau lug. Nplaj teb lub ntuj nwg tseem mus nyob, tus Tswv Yexus nwg tseem tshuav koj. Ca le tij lug ua tuab neeg zoo, ca le lug, lug cuag tus Tswv Yexus. Yexus tseem tos kho ntawm koj qhov rooj sab. Nyob qhov twg txhob xaav txhua yaam thaum lug, nwg lug koj mus kev nyuaj sab kev txom nyem. Yaam qwj thaum lug txhob xaav huv sab, tseem tsis tau li yug ua neeg zoo. Nub nuav yog nub kws zoo tshuav koj, ca le tij lug ua tuab neeg zoo. Ca le lug, lug cuag tus Tswv Yexus. Yexus tseem tos kho ntawm koj qhov rooj sab. Nyob qhov twg txhob xaav txhua yaam thaum lug, nwg lug koj mus kev nyuaj sab kev txom nyem. Yaam qwj thaum lug txhob xaav huv sab, tseem tsis tau li yug ua neeg zoo. Nub nuav yog nub kws zoo tshuav koj, ca le tij lug ua tuab neeg zoo. Zaum no nqe thib ob peb yuav los mus kawm ntsis xav Vajtswv txoj lus qhia tias, nej yuav tsum sib txhua lub sij hawm kom muaj nuj nqis, rau qhov niaj hnub nim no neeg ua phem kawg li. Kwv tij neej tsa, sij hawm tseem ceeb heev pub rau peb, niaj hnub nim no neeg ua phem kawg nkaus li. Neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb tus yuav ua li cas los muaj. Peb mus nyeem saib Vajtswv txoj lus qhia li cas pub rau peb nyob rau ntawm phau ntawv Loos tshooj 13. Loos tshooj 13 tau txhawb peb lub zog qhia rau kom peb ceev faj ua peb lub neej kawg nkaus nyob rau hauv ntiaj teb no, vim rau qhov niaj hnub nim no neeg ua phem kawg nkaus li. Lub sij hawm yog Vajtswv muab pub rau koj thiab kuv peb sawv daws. Ib hnub Vajtswv muab 24 teev lossis 24 xuab moos pub rau peb. Tiam sis ntau zaus peb tsis muab lub sij hawm siv kom muaj nuj nqis pub rau Vajtswv ntuj, peb muab lub sij hawm coj mus siv yam nkaus li peb saib tsis muaj nuj nqis qab hau dab tsi tseem ceeb. Ntau zaus Vajtswv muab sij hawm pub rau koj, tsis hais thaum koj so laj so kam, thaum koj nyob hauv vaj hauv tsev, thaum koj qee zaus koj raug mob raug nkeeg los kuj muaj thiab, kom koj yuav tsum nrhiav sij hawm los mus nyeem Vajtswv txoj lus, thov Vajtswv, ua lub neej raws li ib tug ntseeg ua los ntau zaus koj siv koj lub neej lub sij hawm mus ua kev phem kev qias. Koj tsis nrhiav lub sij hawm los mus nyob ze rau ntawm Vajtswv ntuj, nrog Vajtswv tham lus, hais lus rau Vajtswv ntuj los ntawm txoj kev thov Vajtswv, mloog Vajtswv tej lus qhia, peb tsis ua lub neej raws li ntawd li. Ntau zaus twb tsim nyog peb yuav saib tej lus qhuab qhia, mloog lus qhuab qhia los peb mus saib TV, peb mus saib tej yam tsis muaj qab hau dab tsi ua rau lub sij hawm nkim ntau kawg nkaus rau peb. Kuv tsis tau tias kom ib hnub no koj yuav tsum ua 24 teev li ntawd. Peb nyias yeej khwv nyias, peb yeej muaj sij hawm pw, sij hawm so, sij hawm nyob, sij hawm ua noj ua haus, tiam sis ntau zaus Vajtswv pub sij hawm rau koj, koj tsis txawj siv lub sij hawm ntawd muaj nuj nqis kiag li. Peb sim saib saib nej lub nim no neeg ua phem li cas, es Vajtswv txoj lus qhia tias kom peb yuav tsum ceev faj heev rau qhov niaj hnub nim no neeg ua phem kawg nkaus li. Loos tshooj 13 nqe 11 mus txog nqe 14 Vajtswv txoj lus tau sau qhia rau cov ntseeg nyob hauv lub nroog Loos lossis nyob rau sab Italis teb chaws ntawd thiab koj thiab kuv peb sawv daws nyob ntawm peb lub zej lub zos lossis peb lub tsev no hais tias, nej yuav tsum ua tej no rau qhov nej twb paub lawm hais tias lub sij hawm no yog lub sij hawm uas tseem ceeb heev. Yog li ntawd nej yuav tsum tsim tsis txhob tsaug zog, rau qhov nim no hnub uas Yexus yuav rov qab los nyob ze peb dua li thaum peb nyuam qhuav los ntseeg. Nim no twb txog ib tag hmo dua lawm, twb yuav kaj ntug. Yog li ntawd peb tsis txhob ua li tej neeg uas ua phem hmo ntuj ua. Peb tsis txhob ua li tej neeg uas ua phem hmo ntuj ua. Mloog zoo zoo seb cov neeg ua phem hmo ntuj ua, lawv ua li cas. Nqe 12 ntawd qhia ntxiv tias peb cov uas nyob nruab hnub, peb yuav tsum muab tej cuab yeej uas Vajtswv pub rau peb coj los tuav. Peb yuav tsum ua peb lub neej kom tsim nyog qhov uas peb yog cov neeg nruab hnub. Peb tsis txhob ua li tej neeg uas nyiam ua nqaj ua nqug. Qhov no yog cov neeg uas nyob qhov tsaus ntuj ua. Lawv ua nqaj ua nqug, qaug dej qaug cawv, ua phem ua qias, ua li dev li npua, sib ceg sib ntaus, sib khib sib ntxub. Tsib rau yam no yog tej neeg uas nyob rau hauv txoj kev tsaus ntuj niaj hnub ua, es Vajtswv txoj lus qhia kom peb tsis txhob ua peb lub neej zoo li lawv lub. Tab sis nqe 14 los mus xaus lus li no pub rau peb hais tias, peb yuav tsum muab peb tus Tswv Yexus Khetos tej cuab yeej coj los tuav. Peb tsis txhob quav ntsej tej kev phem kev qias uas peb lub siab yuam peb ua. Yog hais txog zaj no lawm peb lub siab yeej yuam peb ua ntau yam ntau tsav kawg nkaus li. Lub siab ua rau lub tswv yim, lub tswv yim ua rau lub qhov muag, lub pob ntseg thiab txoj kev ntshaw tshwm sim tuaj. Tab sis Vajtswv txoj lus qhia rau kom peb to taub paub tseeb tias lub sij hawm no yog lub sij hawm uas tseem ceeb heev. Yog li ntawd peb yuav tsum tsim tsis txhob tsaug zog. Tus uas ntseeg Tswv Yexus cia li tsim tsis txhob tsaug zog, tus uas tseem tsis tau muaj Tswv Yexus koj cia li sawv tsees los es los cuag Tswv Yexus, vim Vajtswv tseem hlub koj. Nim no twb yuav kaj ntug txog ib tag hmo dua lawm. Tsis zoo li peb nyuam qhuav nkag mus pw ntawm txaj lossis nyuam qhuav pib tsaus ntuj tiam sis twb txog ib tag hmo dua lawm, hnub Tswv Yexus yuav rov qab los ntawd ze peb heev li lawm. Yog vim li no Vajtswv txoj lus qhia tias peb tsis txhob ua li cov neeg uas ua phem hmo ntuj ua. Lawv ua dab tsi? Nqe 1 Vajtswv txoj lus qhia tias lawv nyiam qw ua nqaj ua nqug, hais tau hais tias lawv ua yam tsis txaus tsis tsim nyog yuav ua, ua yam haus dej haus cawv kom lom zem, dhia muaj cauj, ua party tsis care tsis ntshai leej twg li. Lawv ua yam hais tias ua rau kom lawv txaus siab sab cev nqaij daim tawv no xwb. Lawv qaug dej qaug cawv, ua phem ua qias, qw ua nqaj ua nqug, ua li dev li npua, sib ceg sib ntaus, sib khib sib ntxub. Tej no yog tej uas lub siab qub qhia, tej no yog tej uas txoj kev tsaus ntuj li. Yog vim li no Vajtswv txoj lus thiaj los mus xaus lus tias tab sis koj thiab kuv peb sawv daws yuav tsum ceev faj, peb tsis txhob cia peb lub siab yuam peb ua tej kev phem ntawd ib sim neej li. Yog vim li no Efexaus tshooj 5 ntawm no thiaj qhia rau kom peb to taub paub tseeb uas peb tab tom los mus kawm txog nqe thib 2 hais tias peb yuav tsum siv txhua lub sij hawm kom muaj nuj nqis, rau qhov niaj hnub nim no neeg ua phem kawg nkaus li. Yog vim zoo li no peb yuav tsum los mus ceev faj kho peb lub neej txhua txhua hnub txhua hmo nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Neeg ua phem kawg nkaus li, koj pom tej uas koj pom, koj hnov tej uas koj hnov, koj pom ntau yam ntau tsav tshwm sim tuaj, tej tsis tau koj pom koj tsis tau pom dua los koj pom, tej koj tsis tau hnov los hnov, tej uas koj tsis tau ntsib los koj ntsib, ntau yam ntau tsav Tswv Yexus yuav los tej no tshwm sim tuaj, tiam sis peb nyias tuav nyias txoj kev ntseeg ruaj ruaj. Yuav tsum siv txhua lub sij hawm kom muaj nuj nqis, rau qhov niaj hnub nim no neeg ua phem kawg nkaus li. Leej twg thiaj li yuav pab kom peb siv tau lub sij hawm ntawd muaj nuj nqis? Vajtswv yuav pab peb, Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav pab peb. Tiam sis uas peb puas mloog Vajtswv ntu lus, peb puas cia Vajtswv los ua tus coj peb txoj hau kev, peb puas mloog Vajtswv txoj lus uas qhia rau kom peb ua raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia peb, lossis peb yuav ua peb lub neej raws li peb lub qhov muag pom, raws li luag hais, raws li peb hnov xwb? Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, sij hawm tshuav tsis ntau pub rau peb. Yog peb tsis siv lub sij hawm no kom muaj nuj nqis, ib pliag sij hawm yuav tsis muaj rau peb ib sim neej li lawm. Tsis ntev tag los lawm no muaj ib tug tub hluas nyob rov rau sab New York City. Nws niam thiab nws txiv hlub nws kawg nkaus li. Thaum me me tus loj hlob tuaj niaj hnub coj mus church mus mloog Vajtswv txoj lus. Tiam sis thaum nws tiav hluas lawm nws tso Vajtswv tseg thiab mus koom nrog cov neeg tsis tsim txiaj ua ke. Lawv khiav mus ntuj tag hnub tag hmo thiab mus khiav loj leeb rau ub rau no. Txog thaum kawg lawv tau mus tub sab tub nyiag, lawv tau tsav tsheb mus sib tsoo thiab tus tub ntawd raug mob heev, tus tub yuav tuag. Yog li tus tub thiaj mus pw rau tim lub tsev tshuaj tsev kho mob thiab cov kws tshuaj thiaj hu leej niam thiab leej txiv mus ntsib tid. Tus tub ncia ncia thiab hais tau lus me ntsis puag tom caj pas tuaj xwb. Tus tub thiaj tias, Niam thiab txiv, kuv tu siab heev uas nej hlub kuv heev tiam sis vim kuv tsis tsim txiaj. Hnub no puas yog hnub Sunday? Hnub no puas yog hnub kab, puas yog hnub caiv os niam thiab txiv? Niam thiab txiv tias yog los mas. Nws tias niam thiab txiv, kuv mloog kawg ib ce no zoo yam nkaus li ntshe yuav tsis zoo, kuv ntshaw xav rov qab mus tim tsev mus ntsib peb tus xib hwb, mus nrog peb cov ntseeg sab laj pe hawm Vajtswv ua zaum kawg kuv mam li tuag tso lub ntiaj teb no los kuv zoo siab vim rau qhov tau muaj 14 15 xyoos no kuv tsis tau mus tshawj tsis ntxiv lawm. Niam thiab txiv tias me tub, niam thiab txiv niaj hnub qhia koj, hlub koj heev li, nrhiav koj txhua txoj kev los tsis ntsib koj, tab sis zaum no ntshe koj yuav mus tsis tau los me tub lauj. Yog luag tshem tej nyuag khoom khwj fais fab, tej nyuag hluav taws xob, tej nyuag xaim, tej nyuag ub tej no ces koj yuav tu siab tas sim, ntshe koj yuav mus tsis tau, pab koj tu siab kawg. Koj yeej meem txiav txim siab ntawm koj seb koj puas los cuag Tswv Yexus ib hnub kom peb tau mus sib ntsib nyob Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej nkaus xwb. Txog thaum kawg tus tub tau quaj quaj thiab tsis ntev ntawm ob peb teev tom qab tus tub thiaj li tuag lawm tiag tiag. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, sij hawm tseem ceeb heev rau koj. Hnub no koj yuav nrhiav Tswv Yexus lossis koj yuav nrhiav kev phem kev qias? Hnub no koj yuav ua raws li koj lub siab nyiam lossis koj yuav ua raws li Vajtswv txoj lus qhia? Koj yuav ua raws li koj lub siab qhia koj lossis koj yuav ua raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia koj? Koj yuav ua raws li fashion lossis khoom ntiaj teb lossis tej khoom koj pom tshwm nyob tom kiab tom khw uas ib xyoos los hloov lawm ib yam, lossis koj yuav ua li Vajtswv txoj lus tsis txawv txav li? Thov caw koj tig los cuag Tswv Yexus. Tswv Yexus muaj peev xwm yuav pab kom koj siv lub sij hawm muaj nuj nqis nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Sij hawm tseem ceeb heev, koj puas tau nyeem Vajtswv txoj lus thoob ib ob lwm? Koj puas tau muaj sij hawm mus qhia Vajtswv txoj lus? Koj puas tau muaj sij hawm ua Vajtswv txoj hauj lwm? Koj puas tau muaj sij hawm mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo? Koj puas tau siv nyiaj txiag ua Vajtswv txoj hauj lwm? Es yam twg uas koj paub tias tsim nyog kuv ua, koj puas tau ua lossis koj tseem niaj hnub ua xyem xyav? Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, sij hawm tsuas tsis ntaus pub rau peb. Yog li peb yuav los mus kawm txog nqe kawg qhia rau kom peb to taub paub tseeb hais tias, yog li ntawd peb yuav tsum ceev faj, peb yuav tsum siv txhua lub sij hawm kom muaj nuj nqis, vim rau qhov lub ntiaj teb no zoo li cas. Nyob rau ntawm nqe 17 thiaj qhia hais tias, yog li ntawd nej tsis txhob ua li cov neeg ruam ua, tiam sis nej yuav tsum ua tib zoo xyuas saib leej twg kom koj ua yam twg. Peb yuav saib ua ke seb Vajtswv hais li cas pub rau peb. Vajtswv txoj lus ntawm no Efexaus tshooj 5 nqe 17 no thiaj qhia hais tias, kom koj thiab kuv peb sawv daws ua tib zoo xyuas saib Vajtswv xav kom peb ua yam twg. Tsis yog xib hwb Vam Txoov xav kom koj ua yam twg, tsis yog nej tus xib hwb xav kom koj ua yam twg, tsis yog koj tus hluas nkauj xav kom koj ua yam twg, tsis yog koj tus hluas nraug, tsis yog leej twg, tiam sis ua zoo xyuas saib Vajtswv xav kom koj thiab kuv peb ua yam twg. Ua zoo ntsuas xyuas saib Vajtswv xav kom peb ua yam twg, puas yog Vajtswv siv koj ua Vajtswv txoj hauj lwm xyoo no, ua zoo ua yam Vajtswv muab tso rau koj. Koj ua Vajtswv tes hauj lwm coj cov tub cov ntxhais, ua zoo coj. Ua Vajtswv txoj hauj lwm coj cov ntseeg, ua zoo coj. Ua Vajtswv txoj hauj lwm qhia Vajtswv txoj moo zoo, muab siab rau qhia. Vajtswv tus Ntsuj Plig pub koob hmoov yam twg rau koj, yeej meem ua yam ntawd. Tiam sis Vajtswv txoj lus tau qhia rau kom peb ceev faj ua zoo ntsuas xyuas saib Vajtswv xav kom peb ua yam twg, peb yuav tsum mob siab rau ua yam ntawd. Peb yuav los mus ntsuas xyuas nyob rau ntawm Loos tshooj 12 tias saib Vajtswv muab txoj hauj lwm twg tso rau koj ua, koj yuav tsum ua yam ntawd. Loos tshooj 12 Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb heev thiab meej heev pub rau peb hais tias vim peb yog ib tug ntseeg Tswv Yexus, peb yuav tsum ua peb lub neej li Vajtswv txoj lus qhia. Loos tshooj 12 ntawm no thiaj qhia kom peb to taub nyob rau ntawm nqe 1 tuaj mus hais tias cov kwv tij, Vajtswv hlub peb kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv thov ntuas nej txhua tus hais tias, thaum nej tseem ua neej nyob no, nco ntsoov thaum tseem ua neej nyob xwb, nej yuav tsum muab nej lub siab lub ntsws lub dag lub zog huv tib si pub rau Vajtswv, siv ua tej hauj lwm uas haum Vajtswv siab. Lub dag lub zog huv tib si pub rau Vajtswv, siv ua Vajtswv tej hauj lwm uas haum Vajtswv siab, tsis yog ua haum kuv siab, tsis yog ua haum leej twg siab, tiam sis ua kom haum Vajtswv siab. Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias yog nej ua li ntawd thiaj yog nej nco Vajtswv tshav ntuj tiag. Yog peb ua kawg peb lub dag lub zog, ua kawg peb lub siab lub ntsws, siv peb lub zog no, thiaj yog peb nco txog Vajtswv tshav ntuj, thiaj yog peb ua kawg peb lub dag lub zog pub rau Vajtswv. Tab sis nej tsis txhob ua nej lub neej zoo li tej neeg uas tsis mloog Vajtswv lus niaj hnub ua, tiam sis nej yuav tsum cia Vajtswv hloov nej lub siab, tsis yog cia leej twg hloov, tiam sis cia Vajtswv hloov. Vajtswv txoj lus yog txoj uas yuav hloov koj lub neej. Tswv Yexus hais rau Nikaudemaus nyob rau ntawm Yauhas tshooj 3 hais tias tus uas tsis yug los ntawm dej thiab Vajtswv tus Ntsuj Plig, tus ntawd yuav ua tsis tau Vajtswv haiv neeg lossis yuav tsis muaj feem nyob Vajtswv lub teb chaws. Cov dej ntawd kom peb nco ntsoov hais tias Tswv Yexus tsis hais txog txoj kev ua kev cai raus dej. Cov dej ntawd piv txog Vajtswv txoj lus uas cawm neeg txoj sia. Koj puas nco ib zaug Tswv Yexus hais tias tus uas nqhis dej los kuv yuav muaj cov dej cawm sia rau tus ntawd haus. Vajtswv txoj lus piv txog li cov dej uas yuav cawm koj txoj kev tshaib kev nqhis, txoj kev qhuav sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog koj los nyeem, koj los mloog, koj los ua koj lub neej zoo li ntawd es koj lub neej thiaj zoo li tsob ntoo nyob rau tom tiaj suab puam uas muaj dej txaus nkaus los mus ywg, koj yuav pom tsob ntoo ntawd yuav loj hlob, yuav tsis ploj tsis tuag thiab yuav tawg tau paj txi tau txiv. Vim li no Vajtswv txoj lus thiaj qhia rau kom peb to taub paub tseeb tias peb yuav tsum cia Vajtswv los hloov peb lub siab xwb. Es tom qab ntawd Tswv Yexus hais rau Nikaudemaus hais tias, thiab Vajtswv tus Ntsujplig yuav pab peb kom peb ua tau lub neej zoo li lub neej yug dua tshiab tau. Yuav tsum yog Vajtswv txoj lus thiab Vajtswv tus Ntsujplig ua hauj lwm ua ke nyob rau peb lub neej, peb thiaj li yuav zoo li tus neeg yug dua tshiab uas mus nyob rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Yog li kom peb txhob to taub yuam kev tias kuv ua kev cai raus dej lawm ces kuv yog tus yug dua tshiab lawm. Koj puas mloog Vajtswv txoj lus, koj puas ua li Vajtswv txoj lus, lossis koj lam ua kev cai raus dej kom luag thiaj pom koj xwb? Qhov ua kev cai raus dej yog ib lub cim, ib yam yam ntxwv qhia tias koj yog tus uas raws Tswv Yexus qab, koj cog lus tseg tias koj yuav mloog Vajtswv txoj lus, qhia rau sawv daws paub tias koj yog tus ntseeg. Yog vim zoo li no peb yuav tsum mloog Vajtswv txoj lus cia Vajtswv ua raws li Vajtswv txoj lus qhia, cia Vajtswv los nyob hauv peb lub siab, peb mloog Vajtswv lus, txhob ua li neeg ntiaj teb ua. Tiam sis peb yuav tsum cia Vajtswv hloov peb lub siab kom peb muaj lub siab tshiab. Yog peb ua li ntawd peb yuav paub ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Niaj hnub no coob leej ntau tus tsis paub ua raws li Vajtswv lub siab nyiam vim tsis cia Vajtswv los ua tus hloov peb lub siab. Nco ntsoov kuv khob koj lub qhov rooj tsev, seb koj puas qhib qhov rooj rau kuv los nyob hauv koj. Koj yog tus muaj peev xwm yuav qhib. Tswv Yexus nyob ntawm sab nraud khob koj lub qhov rooj siab, koj puas qhib rau Tswv Yexus los nyob? Vajtswv txoj lus phau ntawv Tshwm Sim tshooj 3 qhia hais tias, yog leej twg qhib lub qhov rooj, Tswv Yexus yuav los koom rau tus ntawd noj mov ua ke. Hnub no kuv thov caw koj qhib koj lub siab cia Tswv Yexus los nyob hauv koj lub neej. Vajtswv txoj lus qhia hais tias kom peb ua tib zoo cia peb muab lub neej no pub rau Vajtswv ntuj ua tus siv peb. Es txog thaum kawg peb muab peb lub siab lub neej cob tag nrho pub rau Vajtswv lawm, Vajtswv txoj lus qhia li cas? Yog koj nyeem Loos tshooj 12 kom tag tib si los txog rau ntawm nqe 8 koj yuav pom hais tias muaj ntau yam Vajtswv qhia rau kom peb ua. Tab sis yog peb ua zoo saib nyob rau ntawm uas nqe 6 los mus peb yuav pom ntsis txog hais tias Vajtswv pub peb nyias muaj nyias tswv yim ua hauj lwm. Yog li ntawd, yog peb tau lub tswv yim qhia Vajtswv txoj lus peb cia li cia siab hais tias Vajtswv yuav pab peb, peb yuav tsum muab siab rau qhia. Nqe 7, yog peb tau txoj hauj lwm pab cov ntseeg peb yuav tsum pab. Yog peb tau txoj hauj lwm qhuab qhia peb yuav tsum qhuab qhia. Nqe 8, yog peb tau txoj hauj lwm qhuab ntuas lwm tus peb yuav tsum ua txoj hauj lwm ntawd. Tus uas nws muab nws tej qhov txhia chaw pab lwm tus, tus ntawd yuav tsum muaj lub siab dawb paug pab tsis txhob khuv xim. Tus uas ua tus hlob tus ntawd yuav tsum muab siab rau ua hauj lwm tiag tiag. Tus uas pab lwm tus, tus ntawd yuav tsum zoo siab hlo pab. Vajtswv txoj lus qhia tias yog Vajtswv muab txoj hauj lwm twg tso rau peb ua, peb yuav tsum mob siab rau ua txoj ntawd, tsis txhob thim rov qab, tsis txhob tso tseg ib zaug li. Vim rau qhov tej ntawd yog tej uas Vajtswv xav kom koj thiab kuv peb sawv daws ua. Qhov kawg no kuv xav los mus xaus lus me ntsis pub rau peb, vim Vajtswv txoj lus qhia kom peb to taub ceev faj hauv peb lub neej. Nqe 18 mus txog rau nqe 20 Vajtswv txoj lus thiaj los mus xaus lus txog peb lub ntsiab lus pas tas peb kawm los lawm hais tias koj thiab kuv peb tsis txhob haus cawv txiv hmab ntau ntau kom qaug, hais tau tias tsis txhob quav dej quav cawv, tsis txhob mus nrog luag quav dej quav cawv, tsis txhob mus ua yam yuav txhaum Vajtswv, vim koj lub cev no yog Vajtswv tus ntsuj plig qhov chaw nyob. Koj tsis txhob ua lub neej zoo li ntawd, koj ua li ntawd ces Vajtswv yuav suav hais tias koj zoo li tus tsaug zog zuj zus, ces yog koj tsaug zog zuj zus lawm yuav nkag mus rau txoj kev ploj kev tuag nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Niaj hnub nim no tej kws tshuaj los puav leej qhia tias yog ib tug neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog tsaug zog yam tsis muaj kab mob kev nkeeg lossis tsaug zog yam tsis to taub li lawm, tsis paub tias yog tim li cas, tej zaum ntshe yuav ua ncaim lub ntiaj teb no mus ntxov los kuj tsis paub. Yog li txoj kev ntseeg los tib yam nkaus, yog peb tsaug zog ntawm sab kev ntseeg zuj zus, yuav ua rau peb txav deb zuj zus ntawm Vajtswv los muaj. Yog li ntawd, peb tsis txhob haus cawv txiv hmab ntau ntau kom qaug, rau qhov tej ntawd yuav ua rau peb ua neeg tsis tsim txiaj, tiam sis peb yuav tsum cia Vajtswv tus ntsuj plig los kav tag nrho peb lub siab. Vajtswv tus ntsuj plig yuav los nyob hauv koj lub siab, Vajtswv txoj lus yuav los hloov koj lub siab, Vajtswv lub hwj chim yuav los pab koj. Tej no Vajtswv muaj peev xwm ua tau, koj yuav tsis to taub, kuv yuav tsis to taub, tiam sis yog peb cia Vajtswv txoj lus los nkag nyob hauv peb lub siab, cia Vajtswv tus ntsuj plig, thov Vajtswv los pab peb, peb yuav pom koob hmoov ntawm Vajtswv yuav nchuav hmoo lug los rau peb tiag. Vajtswv txoj lus thiaj hais tias nej ib leeg yuav tsum ntuas ib leeg raws li tej lus uas nyob hauv Daviv phau nkauj, tej zaj nkauj qhuas Vajtswv thiab tej zaj nkauj uas cov ntseeg hu ua Vajtswv tsaug. Thaum nej hu tej zaj nkauj ntawd nej yuav tsum nco ntsoov Vajtswv tshav ntuj. Nej cov uas ntseeg Yexus Khetos nej yuav tsum niaj hnub nco ntsoov ua Vajtswv tsaug, tsis hais thaum nej tau zoo los yog thaum nej raug kev txom nyem los yog. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, qhov kawg no kuv thov muab ob peb lo lus cog tseg cia pub rau koj xwb. Ceev faj uas peb lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb sij hawm tshuav tsis ntau pub rau peb. Koj tseem hluas yeej meem ua Vajtswv txoj hauj lwm li Vajtswv muab pub rau koj. Koj yog ib nrab neeg ua yam twg tau ua yam ntawd, koj yuav tsis txawj txawj ntse ntse, lossis koj ho txawj ntse los muab koj lub tswv yim txawj ntse pub ua rau Vajtswv ntuj kom Vajtswv tau ntsej muag. Tiam sis lub sij hawm yuav ua Vajtswv hauj lwm, lossis yuav ntseeg Tswv Yexus, lossis yuav ua lub neej ntseeg tshuav tsawg heev nyob hauv lub ntiaj teb no li. Nqe ib kom koj nco qab ntsoov hais tias ua tib zoo ceev faj peb lub neej kom zoo nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv yeej to taub tias peb ua tsis tau lub neej kom zoo txhij zoo txhua, tiam sis peb niaj hnub ceev faj peb lub neej kom zoo. Kawg nkaus li peb thiaj li yuav tsim nyog yog ib tug uas ntseeg Tswv Yexus nyob ruaj khov kho rau ntawm Vajtswv sab. Nqe thib ob ntawm no thiaj qhia ntxiv kom peb to taub paub tseeb tias peb yuav tsum siv txhua lub sij hawm kom muaj nuj nqis nyob rau hauv lub ntiaj teb no, rau qhov niaj hnub nim no neeg ua phem kawg nkaus li, tsis yog peb ua neej ntsia neeg ua. Tus xib hwb twg, tus kev txwj laus twg lossis ib tug ntseeg twg paub Vajtswv npaum li ces ua lub neej tsis raws li Vajtswv txoj lus qhia, peb tsis txhob ua raws li ntawd, tiam sis peb ua raws li Tswv Yexus tej lus qhia, peb ua peb lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia, peb ua peb lub neej zoo li tej tug uas ntseeg ntseeg Vajtswv ua lossis tej lus uas lawv qhia ntawd. Es peb thiaj li yuav tsim nyog yog ib tug uas ntseeg Tswv Yexus nyob ze li ntawm Vajtswv sab txhua hnub txhua hmo mus lawm yav tom ntej. Vim neeg ua phem tiag tiag li, tiam sis peb ua raws li Vajtswv txoj lus. Tswv Yexus zoo nkaus li ib yam dab tsi ua qauv ua yam ntxwv rau peb, peb yuav tsum saib ntsoov Tswv Yexus, ntsia ntsoov Tswv Yexus, tus uas yog peb lub hauv paus kev ntseeg ib yam li Henplais tshooj 12 nqe 2 tau qhia txog zaj ntawd pub rau peb. Es qhov kawg no es Vajtswv txoj lus thiaj qhia rau kom peb to taub paub tseeb hais tias peb yuav tsum ua peb lub neej saib Vajtswv xav kom peb ua yam twg es peb yeej meem rau siab ua yam ntawd. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, kuv uas yog kws xib hwb Vam Txoov, kuv thov Tswv Yexus nrog nraim koj nyob pab koj. Sij hawm tshuav tsis ntau pub rau peb, peb mloog Vajtswv ntu lus, peb ua raws li Vajtswv txoj lus qhia ib hnub, peb sawv daws thiaj li yuav tau mus sib ntsib nyob rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Kuv thov Tswv Yexus nrog nraim koj nyob es koj ua zoo ntsuas xyuas koj lub neej saib peb yam no koj tu yam twg. Yog koj tu yam twg cia li kho koj lub neej kom raws li Vajtswv txoj lus qhia. Tsis tas li ntawd xwb, koj nco qab ntsoov hais tias yuav tsum muab siab ua lub neej kom raws li Vajtswv txoj lus qhia, ntseeg Tswv Yexus, los cuag los ntseeg Tswv Yexus, es ib hnub peb sawv daws thiaj li yuav tau mus sib ntsib nyob Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Txhob tso koj lub siab lub cev no mus raws li ntiaj teb ua, tiam sis ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia, vim sij hawm luv heev pub rau peb. Xyov peb pw hmo no tag kis puas rov qab tsim tuaj lawm. Es ntsia ntsoov Tswv Yexus, muab siab ua Vajtswv txoj hauj lwm, ntseeg Tswv Yexus, mloog Vajtswv ntu lus. Koj twb mloog kuv qhia Vajtswv txoj lus tag los lawm, kuv vam thiab cia siab thiab ntseeg hais tias Vajtswv txoj lus yuav txhawb koj lub zog, pab koj thiab tsev neeg los mus rau lub neej yuav ua mus ntxiv lawm yav tom ntej. Nco qab ntsoov lub neej yav tag los lawm, ua yam twg tsis yog thiab tsis zoo, nco qab ntsoov xyaum khaws tseg cia, kom ua ib yam yus paub hais tias txhob ua yam ntawd lawm, tiam sis yam twg tshiab uas yuav zoo tsim nyog peb yuav tsum ua mus ntxiv lawm yav tom ntej. Nco qab ntsoov muab siab rau thov Vajtswv tsis txhob tso tseg, yam twg txoj twg yuav pab koj txoj kev ntseeg yeej meem nrhiav, yeej meem rau siab mus tshawj kawm mloog Vajtswv txoj lus, tsis tas siab lub lim tiam yuav los txog tom ntej no, mus nrog peb cov ntseeg Yexus sab laj thiab pem thiab hawm kawm mloog Vajtswv txoj lus ua ke. Thov Tswv Yexus nrog nraim koj thiab tsev neeg nyob. Xav txog lub neej yav dhau los tsaus ntuj nti, nyuaj siab kawg li, tsis paub yuav ua li cas. Kuv niaj hnub xav txhob ua neej nyob mus ntxiv, kuv yuav tig mus ua cas thiaj yuav zoo. Tag kev cia siab nyob rau hauv ntiaj teb no, ntsia yeej tsis pom txoj hau kev mus tom ntej. Kuv txoj hau kev tsaus ntuj nti tsis tau luag, leej twg tshuav lus txog kuv lub neej no. Tshuav Tswv Yexus tseem hlub kuv mus ib txhis, kuv thiaj li tig los cuag nws, los ntseeg nws. tus Tswv Yexus nrog kuv nyob ua phooj ywg, kuv yuav rawm mloog nws lus muaj li txij. Kuv lub neej tiv kaj siab lug hauv ntiaj teb, tau nws txoj kev tshav ntuj nrig kaj siab lug, kuv yuav tau mus nrog nws nyob saum ceeb tsheej. Kuv yuav ntseeg tsis tso tseg mus ib txhis. Tshuav Tswv Yexus tseeb hlub kuv mus ib txhis, kuv thiaj li tig los cuag nws los ntseeg nws. Tus Tswv Yexus nrog kuv nyob ua phooj ywg, kuv yuav rawm mloog nws lus mus li ib txhis. Kuv lub neej tiv kaj siab lug hauv ntiaj teb, tau nws txoj kev tshav ntuj nrig kaj siab lug, kuv yuav tau mus nrog nws nyob saum ceeb tsheej. Kuv yuav ntseeg tsis tso tseg mus ib txhis.